11:05 n ddqayeq, deg ɣur-neɣ f lmujin n Radyu Tizi Uzzu, axir merra fell-awen, ansuf yes-wen ar tedwilt n tcerɛit, akka i d-yuɣal ɣur-wen i wass-agi n lǧemɛa, si tura alammi d 12 n wass. Ad tefkem iseqsiyen-nwen ɣer sin n tilifun n Radyu Tizi Uzzu, ɣer 026 12 90 41 12 90 44. Am yal tikkelt ad yili yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Ad s-nini ṣbaḥ lxir a Ccix, merḥba yes-k. Axir fell-am a Nawal, axir wigad ad d-ittaken tameẓẓuɣt kul ṣṣbeḥ, ass n lǧemɛa. Nruḥ a Ccix, srid ad neṭṭef isawalen imsefliden-nneɣ, tella Zuhra yid-neɣ, axir. Lxir, lɛafiya, lxir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma, seqsi-yem. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ Ccix ɣef yiwet n temsalt, sɛiɣ ɛemmti. Taṭṭak-iyi-d en justice, umbeɛd tefra la justice-nni, c'est bon. Tuɣal nekkenti s yessi-s n gma-s, nhedder-as, xas akken nettat i ɣ-d-yaṭakin en justice, mais ur nebɣi ara ad tt-nɣunzu, neɣ ur nhedder ara yid-s. Neẓra belli qeṭɛa ṣilat ṛṛaḥim ḥram. Tenna-yak, teqqar-aɣ-d di leɛnaya Rebbi ma thedremt-iyi-d. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nesɛa jiddat-nneɣ mazal ur temmut ara. Acu ur tettawi ara s lexbar akka, ma yella ɣer teɛqel neɣ ur teɛqel ara. Sin akin ad tgalla, teqqar-as, teqqar-d asmi ara temmet, ur d-tettasemt ara, s kennemti s yemma-kent, s baba-kent, bac ad tt-teẓremt. Ur neẓri ara, nugad anda. Fuma tura teḥbes-itt deg uxxam, ur tt-id-iṣaḥ ara ad teffeɣ, neɣ ad nruḥ ad tt-id-nẓer. Asmi hla telḥa akka ciṭaḥ tettwali tezmer, treggel-d s axxam-nneɣ, ticki telluẓ, nettak-as tečč, umbeɛd tettagad-itt, tettagad anda, tura, seg ara truḥ ɛemti-agi ça va d imukan, ad teɣleq fell-as axxam s ukaḍen, ur nezmir ara même pas nekcem ɣur-s. Amek tura i tifrat? Tanemmirt-im a Zuhra, qqim-d yid-neɣ a weltma s ttawil n ṛṛadyu. Ad nerr akka. Alo. Fatiḥa, axir. Axir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im a weltma. Amin. Kina ṣaḥit ccix, l'émission-agi i d-tqeddimem-agi, nefreḥ mliḥ u yesseɣzef Rebbi leɛmer-is, ncallah. Amin aǧmaɛin, ncallah. Seqsi-nni amezwaru, ma ucuɣer, tigi tajaret-iw tebɣa truḥ ɣer lɛumra, est-ce que yeǧǧuz ma iruḥ win ɣer lɛumra neɣ lḥiǧ ad yeffer, yeḥku ara? Amek? Ma iruḥ ɣer lɛumra? Ad yeffer, tebɣa truḥ ɣer lɛumra, tebɣa ad teḥku kul lɣaci, ad teḥku lǧiran-is, est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Ilaq obligé ad teḥku. Seqsi wis sin, da ccix i yi-d-tessefhem taqsiṭ-nni i yeḍran ɣef Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi d-yerra lekdeb ɣef tmeṭṭut-is, ma tuhmen-t s lɛerḍ-is, ccaraf-is akk, ma tnezlet fell-as laya. Bɣiɣ ad yi-d-tessefhmeḍ, ttma laya-agi teḥkuḍ ciṭuḥ, ttma amek taqsiṭ akk i teḍra, akk akkagi. Bɣiɣ d acu. Aseqsi wis tlata, ma ulac uɣilif, ad s-d-tɛiwed taddart-nneɣ, tajaret-iw, ad yesbiṭar mliḥ, ma ulac uɣilif, ad ccix s-d-tedɛu. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Tanemmirt-im, ar tikkelt nniḍen. Nǧazi Rebbi s lxir, ncallah, lǧumuɛa mubaraka. Siwa nniḍen. Zakiya, axir a weltma. Ala lxir a weltma, lxir a Zahra. Lxir fell-awen. Ssalam ɛlikum. Axir a Zakiya, seqsi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix Burbiya i yellan yid-wen. Ccix Burbiya, atan ad m-d-isel. Ssalam ɛlikum. Ssalam, ssalam wa rahmatullah. Wellah, ccix, ma ẓriɣ ansa ad bduɣ. Yeɛni, setḥaɣ seg iman-iw, setḥaɣ seg Rebbi subḥanu. Yeɛni, وقعت في معصية، معصية الربا، القرض الربوي. Vu que ɣriɣ, ssneɣ leḥkam, ssneɣ aḥkam n Lqur'an Lkarim. Tella lɣacawa fell-i, uɣeɣ axxam s crédit bancaire, tura ul-iw ay yettaɛṣar, nedmeɣ. Uzzleɣ akken ad jebdeɣ iman-iw, uzzleɣ ɣer la CNET, uzzleɣ ɣer le promoteur, uzzleɣ ɣer notaire, ɣelqent akk fell-i tewwura akken ad jebdeɣ iman-iw, ur ẓriɣ ara, nnan-iyi-d ad txellṣeḍ la pénalité, nnan-iyi-d ad teǧǧeḍ akk ayen i txellṣeḍ zik, lḥaṣul, nnan-iyi-d yerna ad trumbursiḍ la promotion, la tranche-nni i yewwi promoteur, issefk kan, nnan-d d kemm ad tt-yerumbursin parce que teffeɣ si lkunt-inem. Wellah, a ccix, yeɛni, aql-i ul-iw, k-iniɣ, ur ḥebbseɣ ara ddɛawi, ur ḥebbseɣ ara imeṭṭawen, ur ḥebbseɣ ara, ur ẓriɣ ara amek ara qableɣ Rebbi subḥanu, yeɛni, amek ǧerrɛeɣ, nekk i yessnen leḥkam n Lqur'an, qqareɣ leḥkam n Lqur'an, amek ǧerrɛeɣ, yeɛni, ɛṣiɣ Rebbi subḥanu akkagi, amek ara beddeɣ zdat-s, d acu ara s-d-iniɣ. Semmeḥ-iyi kan, axxam-agi tuɣeḍ, telliḍ teḥwaǧeḍ, ur tesɛiḍ ara, neɣ amek, yeɛni? Wellah ya ccix, amek i yuɣeɣ ṣafi ɛamayen-agi, yeɛni zedɣeɣ cinquième étage i zedɣeɣ, argaz-iw yehlek wul-is. Ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ akken ad zzenzeɣ. Lukan sɛiɣ lekwaɣeḍ deg uxxam-agi, win i ɣ-yezzenzen, nefka-yas sin iṣurdiyen, yewwi-ten deg lǧib-is, iruḥ. Yerwel atan deg Fransa, ur yexdim ara lekwaɣeḍ. Nekk ur sɛiɣ ara da wa zzenzeɣ, ma aql-i zzenzeɣ dagi, d axxam wayeḍ. Sɛiɣ axxam deg tmurt. Maḥal nnizaɛ, lmacakil, imenɣan, yessetma-s n wergaz-iw, yatmaten-is, ur k-tthennin akken ad teqqimeḍ tranquille, yeɛni, akken ad tmellkeḍ leɛqel-ik neɣ acu, rewleɣ-d ssinna, atan tura amek, yeɛni, wqɛeɣ di lmeɛṣiya, wellah, ya ccix, ur ẓriɣ ara akk amek ara xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara amek Rebbi sebḥanu, amek, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ akken Rebbi yesmeḥ. Yeɛni, أكثر من الاستغفار، أكثر من الصدقات، أكثر من كذا، بين قوسين، yeɛni, بصح ur ẓriɣ ara. لم أقنط من رحمة الله أولا، لأن الله غفور رحيم، ما قنطتش من رحمة. ولكني أيضا يعني، كما يقولوا أيضا، لا آمن مكر الله كذلك. هذا هو. Tanemmirt-im a Zakiya weltma, tanemmirt-im. Lwiza, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, ǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im a Lwiza, seqsi-yi. Axir a ccix. Alors, nekkini ma ulac uɣilif, sɛiɣ akka quelques questions, bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix. Anɛam, nsel. Alors, donc, nekkini ad d-iniɣ i ccix, bdiɣ taẓallit-iw, lliɣ meẓẓiyeɣ mliḥ. Après un certain temps, ḥebseɣ taẓallit-agi pendant 6 ans. Asmi i dayen i yessuɛed lḥal, uɣaleɣ ɣer tẓallit-agi-inu, donc ça fait waḥed 10 ans i yettuɣaleɣ. Donc ur ɣrimeɣ ara 6 ans-nni, donc ttxemmimeɣ est-ce que ad tent-ɣurmeɣ neɣ ad ẓalleɣ kan nawafil. Aseqsi wis sin a ccix, ɣef wayen yeɛnan lwaldin, neqqar nekkni s Leqbayel, ddeɛwessu lwaldin tuɛer, tin dderya kter. Neqqar a ccix, bɣiɣ ad d-nmeslay ciṭṭaḥ ɣef temsalt-agi n lwaldin ad yesɛun dderya-nsen, ur sen-xeddmen ara lewqam, ur sen-xeddmen ara leqraya, ur sen-xeddmen ara, wa ten-ḥermen, wa xeddmen la différence way gar-asen. Ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ diɣ a ccix ɣef temsalt n liman. Liman, liman, tamneḍ s lkutub, tamneḍ s ṛṛusul, tamneḍ s lanbiya, bɣiɣ ad d-hedreɣ ciṭṭaḥ ɣef temsalt-agi n liman. Aseqsi nniḍen, ɣef wayen yeɛnan lḥiǧab. Yuɣal lḥiǧab a ccix tura ɣer-neɣ, d tamsalt, ccɣel tuɣal c'est une mode, à la mode tura, ccɣel, akken qqaren, lḥiǧab-agi yuɣal mačči d tamsalt n tuṣṣra am zik, tameṭṭut ad tels lḥiǧab, donc yuɣal c'est une mode, twalaḍ akk lḥiǧab i yellan tura, bɣiɣ ad d-nmeslay ciṭṭaḥ ɣef temsalt-agi n lḥiǧab. Tanemmirt-im a Lwiza. Aseqsi nniḍen a ccix, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad d-tmeslayeḍ diɣen tik ɣef Remḍan. Ticki ara iɛeddi fell-as useggas, amek ara tɣermeḍ? Mi ara tɣermeḍ s tẓumin, mi ara tɣermeḍ akken s idrimen, est-ce que ad tɣermeḍ kan une année, neɣ ad tɣermeḍ akk, zeɛma ad tɣermeḍ akk acḥal n ssnin i mazal ur ten-tuẓameḍ ara? Tanemmirt. Tesɛiḍ aseqsi a ccix? Iwa, d-iban ara mliḥ aseqsi-agi ɣef Remḍan. Ɣef wayen yeɛnan, yiwet n surat Lbaqara, yedda-d wawal Bani Isṛayil, فضلهم الله على العالمين, bɣiɣ ad d-yessefhem ccix ciṭṭaḥ s temsalt-agi i yefḍel Ṛebbi lqum Bani Isṛayil. Tanemmirt. Yegzem usiwel n gma-tneɣ, ad neṭṭef asiwel nniḍen ma yella. Dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44, yella usiwel, alo axir. Alo axir, neɣ nruḥ a ccix ad nerr ɣef iseqsiyen, weltma-tneɣ Lwiza ad d-teqsis, aṭas iseqsiyen i d-tefka. Nadia, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma, ɛeslama-nwen. Merḥba yes-m, aseqsi-im. Lǧumuɛa mubaraka, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ma ulac uɣilif. Am d-isel ccix Burbiya. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu n yiwet n ccekala tettwaxḍeb, argaz-is ur d-yesteqsi ara, fell-as ad d-yessawal. Ur m-d-nsel ara Nadia, ɛawed-aneɣ-d aseqsi. Ɛawed-aneɣ-d aseqsi. Nniɣ-am, bɣiɣ ad ẓreɣ acu n lḥukm n yiwet n ccekala texḍeb. Ur d-steqsayen ara fell-as, ur d-ssawalen ara. Nfehhem-d aseqsi-im a Nadia, tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Tanemmirt-im, ar tqaɛet di tririt, ad d-nernu aseqsi nniḍen. Sin akka ad d-nerr ɣef iseqsiyen ɣef tikkelt a ccix. Ma yella usiwel ad t-id-neṭṭef srid, dima ɣer 26 12 90 41, 12 90 44. Alo, axir. Ṣafiya, axir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, Ṣafiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Aseqsi-im a weltma. Bɣiɣ kan ad ken-id-steqsiɣ, nekkni deg uxxam nesɛa un grand problème. Donc, la dernière fois, ssawleɣ-d bac ad d-yefk ccix numéro-ines. Mačči bac ad tmesxreɣ, wala teḥwaǧ-iyi, teḥwaǧeɣ si Ṣafiya, qqim-d yid-neɣ, ma tesɛiḍ asteqsi, efk-it-id, neɣ qqim-d yid-neɣ deg urfiq-nneɣ akken berra usawaḍ i wakken ad yeṭṭef uṭṭun-nnem. Alo. Axir a Faṭima. Axir a weltma. Axir d rrbeḥ. Ad nesteqsi ccix, ma ulac uɣilif. Sɛiɣ yiwet yelli tuɣal deg uxxam-is, tebɣa ad texdem lɛidda, ur tessin amek ara texdem. Nettat txeddem 2 jours seg la clinique, 2 jours seg uxxam. Tebɣa ad texdem lɛidda, tebɣa ad testeqsi ccix amek ad texdem. Mačči aɣilif a Faṭima, qqim dinna s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ i tririt. Tanemmirt-im. Nuɣal a ccix ɣer iseqsiyen n yimsefliden, aseqsi amenzu n weltma-tneɣ Zuhra, tenna-k ɛemmet-s, tenna-k akka tessaweḍ-iten la justice. Ccix, tenna-k xas akken, cetkan fell-asen, lameɛna ttɛaraḍen akka, seqsayen fell-as, lameɛna tenna-yasen kent wis warraw s yessi-s n gma, ur ḥibbeɣ ara ad d-meslayemt yid-i. U tefka-d aseqsi tani a ccix ɣef jida-s, tenna-yak texref, meqqret di leɛmer a ccix, tenna-yak, tenna-yasent asma temmet, ur ḥibbeɣ ara yiwet deg-went, yemma-twent, baba-twent, neɣ kentwi, ad d-truḥemt ar lǧanaza. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, tamezwarut lǧumuɛa lmubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin ncallah ccifa s lɛejlan i yimuḍinen merra, anda ma llan, ma sbiṭarat, ama deg ixxamen. U ncallah ad d-yefk Rebbi, ncallah, lxir, lɣit i tmurt-nneɣ. Tamezwarut, naɛam, tamsalt, yeɛni, n ṣilat ṛṛaḥim, wagi, yeɛni, Zuhra, yeɛni, d tamsalt n ṛṛaḥim. Yeɛni, ɛemti-s-agi tewweḍ ɣer la justice, n ṣṣeḥ nekkni, yeɛni, neẓra belli ma yili, yeɛni, tella tamsalt tewweḍ ar juge de paix, tuɣal lɛalaqa tettruẓu, yeɛni. Neẓra belli yewɛer mbeɛd wakken ad tuɣal ɣer ɣur-s, neɣ ad yuɣal ɣer ɣur-k. Lameɛna akka, akken nettwali, di ddin yella merra merra, d lmirat, d trika, d lwert, ur tezmireḍ ad tferqeḍ, ur s-d-tufiḍ ara aqerru, ad truḥeḍ ɣer lqaḍi. Lqaḍi ad iḥewwes ad d-yaf amek. Mačči yeɛni d lɛib, neɣ d afreq ay yefreq ulawen, neɣ d cci n ddunit, d lewsex n ddunit ad ten-ifreq. Tagi atan tectka, akid d lwert, akid wacu truḥ ar juge de paix neɣ lqaḍa. Teḥkem lmeḥkama, tekfa temsalt, ilaq ad uɣalen, amek i qqaren kagi tura, aman deg umkan-nsen, ad uɣalen lumuṛ ɣer umkan-nsen. Nettat tenna-d nekk i ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, nettat ur tebɣi ara ad t-id-tẓur. Tura nekk ad s-nini am lḥadit-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak, yusa-d yiwen ar ɣur-s, yenna-yas: يا رسول الله، nekkini أزورهم، هم لا يزورونني. Yenna-yas: nekkini ttawiɣ-asen, yeɛni, tarzaft kada. Nnan-d ur tt-neḥwaǧ ara tarzaft-agi-inek. Nnan-ak merra merra reggmen-iyi-d. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: kemmel, kemmel, txedmeḍ lxir. Yenna-yas: إن كنت كما تقول، ma yella amek i d-tenniḍ i telliḍ, yenna-yas: فإن الله معك. Ṛebbi atan yid-k, kemmel deg ubrid-agi, ur ttaǧǧa ara abrid-agi. Abrid-agi d abrid, yeɛni, i wakken ur gezzmen ara iẓuran, idammen, tagi d ṛṛaḥim. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Yekcem ara ar lǧennet win igezmen, yeɛni, tawacult-ines. Mahma kan ugur, idan nekk ad s-nini, kemmel, ruḥ, yak akka. Ama di lmunasabat, ama kada, zur-itt-id, kada, wagi d ayen yefra, problème yefra, iṣedder-d lḥukm, yekfa. Ad tkemmel u tedɛu Ṛebbi subḥanahu wakken ad ixfef ɣef ulawen. Xaṭer ma tawweḍ akka lḥala ar la justice, ittiwɛir i wakken yiwen ad iqbel ad tuɣal ɣer ɣur-s. Kini bedda, kada, ncallah Ṛebbi ad ixfef fell-asent i wakken ad tuɣal ar ɣur ɛemti-s. Ma f jida-s a ccix, tenna-yak ur ḥibbeɣ ara ad d-truḥemt. Ṣṣeḥ, tura tenna-yak a ccix, daki, tenna-yak anda ma truḥ, anda yebɛed lḥal, tenna-yak teɣleq fell-as lkadnac. Tura tamezwarut tenna-d belli, tenna-yasen teggul ma temmet, yeɛni ur ttasen ara ɣer, tagi d lɛadda, yeɛni iḥeṛṛem lislam, xaṭer wagi d tawacult daɣen, ad d-nuɣal ar twacult, tawacult temmut yiwet tettili-yak, ad truḥ ad tt-id-tzureḍ, ad s-tedɛuḍ s ṛṛeḥma, ad s-tedɛuḍ s lɣufran, ad tettwanseḍ axxam, amek ur truḥeḍ akkagi. Même kan tenna-d akkagi, ad truḥeḍ. Xaṭer yiwen ma yeggal ɣef lḥaǧa, Ṛebbi yenna-d xdem-it, ur ttaɣeɣ ara awal-nni nekkini. Ur ttaɣeɣ ara awal-nni, ayɣer? Axaṭer yeggul ɣef lḥaǧa Ṛebbi subḥanahu ad d-iqqar xdem-itt, netta yeggal ur ken-ttxeddmeɣ ara. Ad truḥ, ma yella, sma, wagi d lmektub Rebbi, la Rebbi yeẓran anwa yemmten d amezwaru, lameɛna tis snat tenna-d, yeɛni, yettruḥu leɛqel-is, ur teẓri ara, yeɛni, acu d-teqqar, ur tezmireḍ ara même pas ad tawiḍ ayen ad d-yini yiwen, ɣef jida-s, naɛam, jida-s, axaṭer tenna-d teggal, yeɛni, ur ttasem ara d ɛemti-s i yeggullen, ɛemti-s. Tettruḥumt ara ɛla kulli ḥal, ma d ɛemti-s, neɣ d nettat, ur yettaɣ ara walu yiwen amdan annect-agi. Ɣef ayɣer, axaṭer wagi yeffeɣ i ddin, ddin yenna-d ilaq ad truḥeḍ ar win i k-, yeɛni, i tessneḍ, taggara win i k-yettilin di lǧanaza, من حق المسلم على أخيه المسلم، Ṛṛasul yenna-d خمسة، anda nniḍen yenna-d ستة، أن تزوره إذا مات وتتبع جنازته. Wagi من حق المسلم ɣef gma-s i iḥemmel, i yessen akka. Ama d jida-k neɣ d ɛemti-k neɣ kada, truḥeḍ, ama tɣelq tawwurt, tura truḥeḍ ad taẓeḍ tawwurt-agi, ur tettwaliḍ. Tura nekkni, am iɣangi yetbeɛ السيئة الحسنة، ilaq s lḥasana, mačči s lɛunf. بالتي هي أحسن، ad twali amek ad tt-id-tẓur, ur tegzam ara akked jida-s lɛalaqa. Kif kif, aseqsi akked wagi iɛeddan, kif kif, صلة الرحم. Fatiḥa, ccix, tenna-k taǧaret-is tebɣa ad truḥ ɣer lɛemra, u lameɛna ur tebɣi ara ad txebber ḥedd, ur tebɣi ara ad tesseɛlem ḥedd belli ad truḥ ɣer lɛemra, ccix. Ma yeǧǧuz neɣ ala? Tura, ma ilaq ad teccher lɛumra, lɛumra, amek i neẓra nekkni d ssunna. Ssunna, ssunna n ṣṣeḥ, yeɛni yiwen ma yexdem ssunna, ad yexdem zzyada, nnafila, ur ilaq ara ad yini i medden. Wagi ɣef ayɣer, axaṭer d zzyada, u zzyada-agi keččem-d balak rriya, balak ad d-ikcem zzux, balak ad d-ikcem kada, kul ma yili yebɣa ad, ama ṣṣadaqa, ma tṣeddqeḍ, mačči arma tenniḍ-asen i medden ad ṣeddqeɣ. Ma tẓulleḍ deg yiḍ, mačči ad sen-tiniḍ i medden ẓulleɣ. Ma tuẓameḍ letnin, lexmis, neɣ acu sen-teqqareḍ i medden. Lɛumra kif kif. العمرة هي سنة الحج. Yefka, yeǧǧa-d Rebbi lḥeǧ d lferḍ, win izemren, لمن استطاع إليه سبيلا. Yerna-yas-d tama-s lɛumra. Ama win ad txebber, d widak, yeɛni, n uxxam. Les parents-inek, d lwaldin, d dderya, balak yiwen tḥemmleḍ mliḥ, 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 yettili daymen yid-k, maɛlic. Yiwen ad ixebber, yeɛni, le strict minimum, ma wiyaḍ nniḍen, ur sen-yeqqar ara, wagi, akka i yella, xaṭer tagi d lɛibada, mačči ulac fell-as, akka i ilaq. Yeɛni, mačči ulac fell-as, mais akka i ilaq. Akka i ilaq, xaṭer d lɛibada, xaṭer tagi mačči d ad truḥeḍ ad tzureḍ tamurt akka, neɣ acu, zzyada akka, mubaḥ, ḥaǧa, yeɛni, mačči d aḥewwes. Mačči d aḥewwes. Wagi d lɛibada, mačči arma tenniḍ-asen i medden. Efk-d aseqsi nniḍen a ccix, tenna-k ɣef qisat Ṛṛasul, tenna-k mi d-ggiren lekdeb ɣef tmeṭṭut-is, cceref-nnes, tenna-k lukan i d-tesfehmeḍ laya-agi, a ccix, d acu teqqar? Tamezwarut, amek i neẓra, taqsiṭ-agi teḍra di lɛahd n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, asmi bɣan, amek i neẓra, kra n lmucrikin ad cewhen cceref, nnif n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Dagi, donc, xelqen-d, ur neqqar d axlaq, axaṭer-nni d ayen ur yellan ara, xelqen-d, yeɛni, yiwet temsalt. Nettat, tagi d Ssayida Ɛica. Akkagi, n ṣṣeḥ, ulac isem-is akkagi di Lqur'an Lkarim, lameɛna llan laḥadit aṭas i d-yennan belli tagi d tameṭṭut-is n Ssayida Ɛica i bɣan ad nalen cceref-ines. Nettat, amek teḍra, meqqret tagi, ad tt-nextaṣer maximum. Tedda deg yiwet n, amek i qqaren akkagi tura, n umennuɣ, tedda akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd tella tersa, ma d-tiniḍ, yiwen uzrar akkagi sufella, deg ubrid yeɣli-yas. Yeɣli-yas, yeɣli, yeɛni tekkes-d, tṣubb-d ukli, truḥ ɣer yiwen umkan, mbeɛd mi d-tuɣal, twala truḥ ad d-tuɣal. Tufa ruḥen, yeɛni, ṣṣuḥaba, Ṛṛasul kecmen, ruḥen ar Lmadina. Mbeɛd teqqim dinna, lmuhim. Tekcem-d ar Lmadina Lmunawwara, ama d-tiniḍ yewwi-tt-id yiwen uṣaḥabi. Donc, akkagi, yeɛni, walan akka, bla amek d-tusa weḥd-s, kada, xelqen-d. U yeqqim l'amr-agi, Ṛebbi sebḥanu yugi, mačči ad d-nini yugi, Ṛebbi sebḥanu ur d-iṣubb ara directement l'ayat, ad d-ibeyyen lqiṣṣa-yagi acu yeḍran. Xaṭer yezmer ass-agi teḍra, ad d-iṣubb ass-agi. Yeǧǧa armi hedṛen, hedṛen ama d lmucrikin, ama d lmunafiqin, ama hedṛen, nnan-d belli, voilà, armi ṣṣaḥaba wala hedṛen. Balak n ṣṣeḥ. Netta, tamsalt n cceref, ma yella twalaḍ s wallen-ik, ma yella ur tesɛiḍ ara ccuhud fell-as, ur yeǧǧuz ara, ḥram ad thedreḍ ɣef cceref-agi. Ṛebbi sebḥanu yeqqim azal uggur, ccher, bac iṣubb-d l'ayat anda d-yehder, yeɛni, ɣef temsalt-agi n lɛirḍ, u mačči kan ɣef annect-agi d-yehder, wakk ɣef inselmen irkelli, belli Yenna-d di laya tamezwarut, anta d'abord ṣṣura, ṣurat Nnur. Tasurat, yeɛni ṣurat Nnur. Yenna-k: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة. Lifk acu-t? D asgiddeb. Ad d-iniḍ lifk. D lifk, yeɛni d lbuhtan. Yenna-k: لا تحسبوه شرا لكم. Ṛebbi tura ad yerr lḥaǧa yellan d cceṛ, terr d lxir. Amek? Tura ad d-nessefhem amek. بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. Kul yiwen ayen yexdem ad yawi ddnub-ines. Ad ihder ɣef ṣṣuḥaba. Yenna-k: لولا إذ سمعتموه. Asmi teslam awal-agi. Netta ur yesɛi ara lbayina, ur yesɛi ara ttbut. Yenna-yak: ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Lmefruḍ ad d-inin: non, c'est faux. Ilaq ad skiddben annect-agi. وقالوا هذا إفك مبين. Lmefruḍ ad d-inin wagi d askiddeb. Ur yezmir ara, axaṭer nessen ccerf. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di temsalt-agi, iruḥ ar Sayyida Ɛica. Iruḥ yettṣerref taṣerruf insan. Acu s-yenna? Yenna-yas i Ɛica: ma yella acu txedmeḍ, steɣfer Ṛebbi. Bac twaliḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lɛebd-nni, d amdan. Yenna-yas ma yella ayen yellan, tub ar Ṛebbi sebḥanu. Dɣa tettru, tettru. Teẓra belli ur texdim ara. Teqqim akkenni, mbeɛd waḥed, ad d-nini 20 neɣ acu, teḍleb ad truḥ s axxam-is. Yeɛni s axxam-is Abi Bakr Ṣṣeddiq. Abi Bakr Ṣṣeddiq yenna-yas la même chose. Yenna-yas ma yella. Tuɣal am ad d-tiniḍ tebɣa ad temmet. Ɣef waya axaṭer ur tesɛi ara ttbut. Wi tt-iqerben, ur ttuminen. Axaṭer akka, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lmenber, di lǧumuɛa akkagi, yuli, yenna-yasen: yak teẓram tawacult-inu, tessnem-iyi. Tessnem-iyi belli yeɛni d amdan, yeɛni yeṣfan, tawacult-inu teṣfa, kada. Lmuhim, ayen Lqur'an i yeqqim akkagi, yeqqim aggur, armi ḍaqet, armi ad d-qqaren amek ad tefru temsalt am tayi. Amek ad tefru? Ula ḥedd ttbut, ulac walu, awal ihedder, texdem lmeɛṣiya, kada, tettut, tcemmet iman-is, kada. Nnan-d imusnawen amek i yerra Ṛebbi sebḥanu cceṛ d lxir. Axaṭer lmucrikin qqaren belli Lqur'an d awal n Ṛṛasul. Qqaren-as wagi d keččini i t-id-iwwin. Mačči d awal, mačči d Ṛebbi, ulac Ǧebril-agi, ulac lweḥy, ulac. Ukan ṣṣeḥ d netta i d-ittawin awal-agi. Ur yettɣimi ara aggur. Azekka-yin kan, ass-nni atan tella yiwet n laya tenzel-d fell-i. Ad yeskiddeb. Dɣa ad tekfu temsalt. Yeqqim akken armi ula d lmumnin hedren. Ula d netta iruḥ yenna-yas. Ula d nettat truḥ s axxam. Teǧǧa nnbi. Donc yeqqim ukan ctagi Ṛebbi subḥanu, i wakken ad s-d-ibeyyen i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Lqur'an-agi mačči d ayla-k. D ayla ad d-iṣubben seg yigenni. Armi ulac ad d-yini yiwen, i d-iṣubb Ṛebbi layat-agi akk-lli, atah acu d-yenna matalan di laya-agi, imi d-ihḍer ɣef lifk-agi, yenna-yak: لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء. Kun sɛan les témoins, kun sɛan ccuhud. فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Yenna-k wid i yeskaddben, axaṭer ur sɛan ara ttbut, ur sɛan ara ccuhud ɣef temsalt-agi. Mbeɛd Ṛebbi subḥanu yehḍer-d ula ɣef yiwen uṣaḥabi: ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه, wala heddrem s wawal-agi kulli, wagi tekkat i wawal-agi. Yenna-yas: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم, teqqarem-d, yeɛni seg yimi-nwen, ما ليس لكم به علم, ur tesɛam ara tamusni fell-as. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Teqqarem-as wagi d awal kan. Walakin Ṛebbi d amsal ameqqran, xaṭi tettusi ccaraf. Yenna-yas: ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Kan lmefruḍ ad d-tinim ur neẓri ara nekni, ur nwala ara, wagi d askiddeb. Lmuhim, yeɛni, Ṛebbi yehḍer-d même ɣef wigad i iḥemmlen ad cewhen wiyaḍ. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم. Tamsalt-agi, yeɛni, tamsalt tḍurru-s aṭas fell-as. Tamsalt-agi, lmuhim, tamsalt-agi n lɛirḍ-agi, yewwi-tt-id Ṛebbi subḥanu, yakk deg wawal-is, i wakken ad d-ibeyyen belli amdan ilaq ad iṭṭef imi-s ɣef ccaraf n umdan. Mačči mi iwala argaz tameṭṭut, akka, ad yini awal, yeɛni, fell-asen. Mbeɛd medden ad hedren fell-as. Mbeɛd yenna-d win ay ixedmen akkagi, wa d-yini akkagi, sriɣ ldarwa di ddin, ad refɛeɣ fell-as ccekwa, ma yella ihder akk i medden, wagi yesɛa 80 jalda, i d-yenna Ṛebbi di Lqur'an kan: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala mliḥ amek i ten-iwṣef, i wakken amdan ad iṭṭef imi-s, ad iwali kan iman-is, ad iwali tawacult-is. Akkagi bixtiṣar. Dɣa ssewzel kan a ccix nnaṣiḥa i wid yettcemmiten tullas n medden, xaṭer yal yiwen ad yesɛu, yesɛa yessetma-s, yesɛa ad yesɛu s usekka yessi-s. Neṣṣeḥ, tagi d lkabira min lkabair. Qqaren-as rrami, qqaren-as lqadf. Di ddin-nneɣ, من أكبر الكبائر القذف. Tella, yeɛni, la ḥadit, aya fell-as, wagi, yeɛni, ilaq yiwen yatub ila Allah, ur ilaq ara yiwen ad innal ccaraf n wayeḍ, ad yeṭṭef imi-s. Wagi, déjà ma teskaddbeḍ di lḥaǧa amecṭuḥ, qqaren-as zzur. Xaṭer teskaddbeḍ, cahadat zzur. Wagi cahadat zzur di ccaraf. Yeɛni, c'est très plus grave. Ama d-tiniḍ lkabira, af lkabira. Yiwen ad yeṭṭef imi-s, ad iwali kan iman-is, ad irebbi tawacult-is. Fatiḥa, ccix, nniɣ-ak, taǧaret-is di sbiṭar, ccix, ad s-tedɛuḍ. Ncallah ad yefk Rebbi, ncallah, ccifa lɛajil i tmatneɣ di sbiṭar, ncallah, i wid i yettḥessisen akkagi di sbiṭarat, ncallah, Rebbi ad ten-icfu, ncallah, Rebbi ad ten-iṣebber, ncallah, Rebbi, ncallah, ayen iɛeddan kan, ncallah, ma yella ass-agi atan di sbiṭar, ncallah, azekka ad yili deg uxxam, ncallah, ad ferḥen s-yes, ncallah, axxam-is, ncallah. Ajmaɛin akk imuḍan, a ccix. Ncallah, amin. Zakiya, ccix, nniɣ-ak, a ccix, setḥaɣ aṭas, setḥaɣ si Rebbi, nniɣ-ak, a ccix, texdem rriba. Nniɣ-ak tewwi-d un crédit bancaire, i wakken ad d-taɣ axxam, teḥka-yak-d akk lḥala-nnes s ttefṣil, a ccix. Tagi d liman-is ixemmen akkagi. Fiɣer, axaṭer anawal, tura, aṭas n temsal, yeɛni, yuɣal ccɣel rriba-yagi d lḥaram, amr waḍeḥ. Axaṭer-nni tella surat Lbaqara, Rebbi subḥanahu yenna-d: وأحل الله البيع وحرم الربا. Anda nniḍen yenna-yak: فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله. Yeɛni, rriba-yagi neẓra, Rebbi subḥanahu iḥerrem-it cwiya, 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 axaṭer llan imdanen di lǧahiliya setten idrimen n wiyaḍ s ubrid-agi. Ad s-yini sellef-iyi-d, ad s-isellef, ama d-nini 10, 20 milyun, 30, tura akka, mi d-yewweḍ lweqt-nni ad ten-yerr, ur yezmir ara. Ad s-yini: إما أن تدفع وإما أن تزيد. Wagi i llan qqaren di lǧahiliya, ḍulm. Yeɛni d timetti n ḍlam, d ṭṭlam i yellan. Setten idrimen, mbeɛd ad yuɣal ur yezmir ara. Dɣa au lieu ad s-d-yerr 20, ad s-d-yerr 40. Mbeɛd ad d-yaweḍ lweqt 40 ur yezmir ara. Ad s-yini: إما أن تزيد، mbeɛd ad yuɣal ad s-yekkes lqaɛa, ad s-yekkes axxam, ad s-yekkes tawacult, yeɛni d ṭṭlam. Rebbi subḥanahu yebɣa ad iḥerrem tamsalt-agi. Isel ayat yiwet yiwet, iruḥ s ttawil. Tamezwarut, ama d-tiniḍ iḥerrem ḥaǧa meqqraḥen. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Ḥaǧa yellan meqqer mliḥ. Mbeɛd iweṣṣef-d wigad yuminen ara. Yenna-yak: وأخذهم الربا وقد نهوا عنه. Yenna-yas-d, wigagi i yessawalen akkagi d wigad yesɛan ṣṣifat n ddir. Xaṭer ttekksen idrimen i yimdanen. Mbeɛd, Rebbi subḥanahu yessekreh ad tawiḍ idrimen, ass-agi. Yenna-yasen, ayen akkagi i d-tewwim, tebɣam ليربو، فإنه لا يربو عند الله. Ur irennu ara, ulac lbaraka deg-s, deg idrimen-agi. Waḍ amek i iruḥ anawal, yiwet, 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 yiwet. Axir aya, laya taneggarut, d tagi i d-ɣriɣ akkagi tura: وأحل الله البيع وحرم الربا. Bɣiɣ kini ad d-iniɣ belli yelha yiwen ad yesɛu liman am wagi. Iman-agi n Zakiya, akken nekkini yettru, nekkini ur bɣiɣ ara, kulli yelha. Afiɣer tebɣa ad tawi lḥalal 100%. Win yesɛan liman-agi yelha mliḥ. Ur nezmir ad s-nini ala. Win ur yezmiren ara, neṣṣeḥ, neṣṣeḥ. Win ur yezmiren ara, ur yeḥṣel, ur yesɛi ara anda yili, ur yesɛi ara axxam, ur nezmir ad s-nini ad tḍurreḍ mliḥ ayen ur tezmireḍ ara. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا ضرر ولا ضرار. Akkagi, Rebbi subḥanahu غفور رحيم, win i ixedmen axaṭer ulac anda yili, yesɛa tawacult, yebɣa ad yesɛu tamezduɣt, yeqqim aṭas, yesɛa dderya, ulac anda yili, d abrid kan i, d abrid-agi kan i yellan, iruḥ ɣelqet tiwwura, ulac win ay iselfen, s lxuṣuṣ di zzman-agi. Dɣa ccix nettat mi yezdeɣ cinquième étage, argaz-is naɛam, axxam ur tezmir ara ad tezzenz i wakken ad tɛawed wayeḍ. Neṣṣeḥ, lḥala-ines truḥ akkagi, netta s nniya, ur truḥ ara, yeɛni, s tḥerci, mačči d lḥila, لا حيلة مع الله. Ncallah Rebbi subḥanahu semmeḥ-n, ncallah, am nettat am tigad yellan di lḥala am tagi n ḍarura, فالضرورة تبيح المحظور. Aṭas imusnawen, ama daxel n Lezzayer, ama di berra, i yeǧǧewzen annect-agi, ma yili yiwen di lḥala n ḍarura. Lwiza, ccix, tenna-yak bdiɣ taṣallit, sin akin teǧǧa-tt 6 snin, tuɣal ɣur-s fi 10 snin akka, ccix, nek ur ɣrimeɣ ara ayen i ǧǧiɣ akken 6 snin-nni, nek tura ma tɣermeɣ, ma ilaq ad tɣermeɣ, neɣ ad ẓalleɣ kan nnawafil, a ccix. Ad teɣreḍ. Wagi akka i d-nnan imusnawen, الأئمة الأربعة, ama Imam Malik. Ad teɣrem 6 snin, ama d-tiniḍ pendant 6 ans, akka, ma teẓẓal yiwet tẓallit, ad ternu tis snat. Ana ma kfat. Gal, matalan, tura ad ẓẓulleɣ ass-agi, matalan, ṣalat ṭṭuhur, madam deg uxxam, neɣ lǧumɛa, mi tekfa ad ternu rebɛa n ṭṭuhur. Bac ad d-yas yexfi fell-as. Axaṭer ur kas-tiniḍ ẓẓal ussan. Ad tuɣal ad tettazzal i tẓallit, ad yuɣal ay axir ad texdem nnafila. Meqqar nnafila ad tẓalleḍ snat n rrekɛat uqbel ṭṭhur, snat uqbel, matalan, lefjer, ṣṣbeḥ, snat beɛd lɛica, nuɣal ay axir ṛṛay-nni i d-nnan nettat nnafila. Mais ma yella tebɣa ad ten-teqḍu, lɛulama imeqqranen qqaren-d ad teqḍuḍ. Axaṭer d ddayn, d ṭṭlaba, Ṛebbi yettalas-ak-ten, و دين الله أحق أن يقضى, ad terreḍ ayen yeɛni ur teẓẓulleḍ ara. I wakken, donc, ad teẓẓalleḍ amek ilaq, ad xfifet fell-ak, yal taẓallit, ẓẓall-itt yiwen ubrid. Ma yella tzemreḍ, mazal tesɛiḍ lǧuhd meqqar, ẓẓall sin, snat. Ula tẓalleḍ yiwen ubrid ṭṭhur, ẓẓall sin, sin iberdan, akkagi, au lieu di 6 iseggasen, ad uɣalen di 3 iseggasen ad kfut. Nettat ay iwalin amek tezmer bla ma tuzzel, ur tettazzal ara i tẓallit. Neɣ ad testehza di tẓallit i yellan. Ass-agi, matalan, ṭṭhur n wass-agi, yif ayen ad tɣermeḍ. Xaṭer wagi d taẓallit n wass-a. Taẓallit n wass-agi, الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit ad d-yasen ass-agi, ulac tin yeɛni tt-yifen. A ccix, tenna-k, seqsi wis sin, tenna-k ddeɛwessu n dderya. Nṣaḥ, tebda tenna-d ddeɛwessu n lwaldin tuɛer, tinna n dderya kter. Amek? La kter. Tagi akk d awal, yeɛni, akka, d at zik, tudrin, akka. Awal-agi ṣeḥḥa, ma d as ad twaliḍ, ɣef ayɣer, axaṭer ddin-nneɣ ihḍer-d ɣef lwaldin n ṣṣeḥ deg Lqur'an Lkarim, وبالوالدين إحسانا. Ṛebbi iqqar-d ma yella imeqqer baba-k neɣ yemma-k, ilaq ad trefdeḍ, ilaq ad d-yaf lḥal deg uxxam ar ɣur-k, ad s-txedmeḍ ayen yebɣa, ad tṣebreḍ fell-as. Xaṭer imeqqer di leɛmer, ama d baba-k, ama d yemma-k. Ad sen-tṣebreḍ, yezmer ad yebdu ad yettruḥu leɛqel-is, aṭas i d-iseqsayen daɣ i wanect-agi, ad yettruḥu leɛqel-is, ur yeẓri ara acu ixeddem, c'est très difficile, ad twaliḍ, ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, fagi Ṛebbi i d-yenna, yenna-k, ilaq ad sen-tṣebreḍ. اخفض لهما جناح الذل, lmeɛna-ines, ur rfed ara ifassen-ik, ṣubb tama-nsen. Ṛebbi yebɣa ad d-yini belli neẓra belli amdan yewɛer fell-as ad yeṣber fell-asen, lameɛna yenna-k ṣber fell-asen, tesɛiḍ lajer aṭas d liḥsan, u liḥsan d aɛerḍi, d amdan, yeɛni Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettjazin s liḥsan, kečč i txedmeḍ liḥsan, وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان, amek i d-yusa di surat Ṛṛeḥman, txedmeḍ liḥsan, Ṛebbi ad k-d-iɛewweḍ liḥsan di lǧennet yawm lqiyama. Dderya, ihḍer-d fell-as aṭas, aṭas, aṭas. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-ihḍren fell-as aṭas. Ama Lqur'an Lkarim ihḍer-d asmi neqqen dderya. Asmi amdan ad izenz mmi-s, neɣ ad t-ineɣ, yugad laẓ. Ha? Yenna-yasen, لا تقتلوا أولادكم من إملاق. Yenna-yak, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Asmi iḥerrem Ṛebbi lḥaǧa, liɛtida ameqqran ɣef dderya, i wakken ad d-yini belli Ṛebbi yefka-yas ṛṛuḥ, d tanefsit, ula ma ur tesɛiḍ ara, ula ma yella telliḍ d amelliẓ, ula ma ur tesɛiḍ ara idrimen, d Ṛebbi i yetterẓaqen, نحن نرزقكم وإياهم. Yenna-yas, ur ilaq ad tugadeḍ, d Ṛebbi i k-id-ireẓqen, ur znuzu ara, ur neqq ara mmi-k, ur neqq ara yelli-k, wagi d lḥeqq, d tudert, d lḥayat, ɣef acu d-ihḍer Lqur'an Lkarim, surtout. Ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ihḍer-d ɣef lḥeqq, ḥeqq ṭṭifl ɣef lwaldin. Ihḍer-d aṭas, ad s-tefkeḍ isem yelhan, ad tṛebbiḍ, tameṭṭut ad tessuṭṭeḍ-it, ad s-tefkeḍ, yeɛni ad tesseɣreḍ, ad tdawiḍ, ula d le sport ihḍer-d fell-as. Ha? يعني تعلموا أولادكم السباحة والرماية وركوب الخيل، ويعني، Netta tbedred-d win ixeddmen lfiraq gar dderya. Lfiraq. Deg wanect-agi tani, tella teqsiṭ, newwi-tt-id aṭas iberdan, asmi yiwen yefka yiwen mmi-s, ur yefka ara wayeḍ, yenna-yasen, اتقوا الله وأعدلوا بين أولادكم. Yenna-yasen, ilaq ad txedmem leɛdel, u ilaq ad tferqem gar dderya. Yeɛni, ayen i d-nenna iṣeḥḥa. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni yusa-d di ddin-nneɣ belli ula d dderya sɛan izerfan, sɛan lḥuquq, ilaq yiwen ad ibedd fell-asen, ilaq ad sen-yefk ayen illan, ayen iwalmen, ayen, yeɛni, wwḍen l'âge-nni, ilaq ad awin lḥeqq-nsen, azrif-nsen, yal aseggas-nsen, d lḥayat, yefka-yasen Ṛebbi sebḥanu, ur yeǧǧuz ara ad ten-tenɣeḍ, ula ma yili di lbaṭn n l'umm, yeɛni, fahmin, yeɛni, question-agi ur ttferriq ara, d yiwen uzrif parmi izerfan aṭas. Ɣef wanect-agi, ma nenna-d ula d dderya kter, n ṣṣeḥ, axaṭer-nni, ma yella yiwen tḍelmeḍ, tekkseḍ-as lḥeqq-is, neɣ tferqeḍ gar-asen, neɣ ur s-tefkiḍ ara lḥeqq-is, atan tḍelmeḍ. والظلم ظلمات يوم القيامة. Ccix, tefka-d aseqsi ɣef liman. Nekk ad tessefhmeḍ acu lmeɛna-s liman بالكتب، الرسل، الأنبياء. Tagi tella l'aya fell-as, la ayatayn. Tella yiwet l'aya di surat Lbaqara, yeɛni tettwassen, l'aya taneggarut, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن. Yeɛni akk imdanen i d-iceggeɛ Rebbi, akk lanbiya, akk rrusul, آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، yeɛni لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Di l'aya nniḍen, di surat Ali Ɛimran, ɛla ma aḍunn, lmuhim, ɛla ma aḍunn, naɛam, neɣ ala, di Lbaqara, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Mbeɛd ad yebdu Rebbi lɛibadat, وأقام الصلاة وآتى الزكاة. Dagi lɛulama stentjen-d belli wigad-agi d tirkizin n liman seg wasmi d-ixleq Rebbi taxelqit. Lɛebd ad yamen belli Rebbi netta i d-ixelqen kulci, ad yamen belli yella wid i d-ittceggiɛ Rebbi gar-as akked rrusul, mačči d Rebbi ad d-iṣubben, ḥaca lillah, فهو خالق الكون، xaliq, netta i d-ixelqen igenwan, lqaɛa. Fa wagi d lmexluq, yeɛni mecṭuḥ ar Rebbi sebḥanu, فالله أعظم من هذه الأمور. Donc Rebbi sebḥanu ihedder akked lmalaika, lmalaika heddren akked lanbiya. Donc lmalaika-agi, les anges-agi, llan di Tawrat, di Linǧil, di Zabur, donc yiwen ad yamen s yes-sen, lmalaika-agi ṣubbent-d tiktabin, tizmamin, ṣubbent-d awal n Rebbi sebḥanu. Wagi mu neqqar nekni lkutub. Xaṭer la relation tura gar rrusul akked Rebbi sebḥanu acu d tiktabin. Ad d-iṣubb. Ama Zabur, ama Linǧil, ama Tawrat, ama Lqur'an. Wigad-agi irkelli ṣubbent-t-id lmalaika. Yeɛni akkagi neẓra, à part wigad akked ihder Rebbi mubacaratan, am Sidna Musa ɛalayhi ssalam, Rebbi qal: وكلم الله موسى تكليما. Wagi yeɛni d tiktabin, rrusul d wagi, yawm al-axir, d ass aneggaru, anda Rebbi sebḥanu, yeɛni ad tekfu ddunit, ad d-iceggeɛ imdanen i wakken ad ten-iḥaseb, umi neqqar nekni lḥisab wala lɛiqab. Yawm lqiyama, wagi liman bil yawm. Donc, la setta gellan, ila liman s Rebbi, la liman s tektabin, liman s rrusul, liman s tektabin, liman s ass aneggaru, liman d tmusni n Rebbi, mu neqqar lqaḍa u lqadar. Rebbi yeẓra kulci, kulci yekteb-it, kulci ayen yeɛni yeḍrun, ama d lɛebd, ama ɣef lmexluq, ama d lḥiwan, ama Rebbi yekteb kulci. Wagi mu qqaren liman bi lqaḍa'i wa lqadari. Tenna-k a ccix, meslaɣ-d ɣef lḥiǧab, tenna-k ass-a n wussan lḥiǧab yuɣal d la mode. Bṣaḥ, nekni neẓra, nekni déjà s Leqbayel, amek ad nehder ɣef tmetti-nneɣ nekni. Xaṭer nekni tadwilt-agi teɛna akter widak yeɛni heddren s teqbaylit, wigad ifehmen tutlayt. Tura yezmer ad yili di Fransa, lmuhim ifhem acu ad d-nini. Neẓra belli si zik ssuṭra-agi tella ar ɣur-neɣ. Ssuṭra-agi tella. Ssuṭra-agi, yeɛni, yiwen ad iṣṣer iman-is. Akkagi si zik, si zik, imɣaren akk lli ḥemmlen ssuṭra, ad k-yini ṣṣer iman-ik. Ula d argaz ad s-yini ṣṣer iman-ik. Nekk i cfiɣ akkagi imɣaren ad d-iban. Akkagi akk ad k-yini ṣṣer iman-ik. Ṣṣer-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ tuɣal tekcem di la culture-nneɣ nekni, di ttaqafa. Tekcem. Ssuṭra-agi tekcem, ur tesɛi ara zzux. Ur tesɛi ara la mode. Zik, c'est comme ça. Ssuṭra, Leqbayel sɛan, matalan, la robe kabyle, ssuṭra, xaṭer ad teṣṣreḍ, ad teṣṣreḍ. Ulac ḥaǧa d-yettprécisien exactement amek. Tura, ila ɛmer kini ufiɣ ara, ana d-ini yiwen akka, d imusnawen i irennun ɛla ḥsab ttaqafa-nsen. Ɛla ḥsab ttaqafa-nsen, amek ad tili. Axaṭer ssuṭra-agi, si zik tella. Ur telli ara kan di ar inselmen ineggura. Bɣiɣ ad d-iniɣ ur telli ara kan di ar iɛraben, mačči tella. Ar imasiḥiyen tella ssuṭra, kan truḥeḍ tafeḍ tella ssuṭra. Les sœurs, les sœurs, amek ttlusut, kada. Illa ssuṭra-agi si zik. Ad truḥeḍ ar Lyahud tella. Ad truḥeḍ, yeɛni, ssuṭra-agi seg wasmi d-ixleq Rebbi Adem ɛalayhi ssalam, ini-as ṣṣer iman-ik. Wagi déjà d amezwaru, ini-as ilaq ssuṭra. Di lǧennet, ini-as ssuṭra. Donc, ssuṭra-agi telḥa cwiya, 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 yal agdud, yal agdud, acu i s-d-yefka Rebbi amek ay yeṣṣer. Iwweḍ-d lweqt anda Rebbi sebḥanu yeqqar ṣṣer annect-agi, ṣṣer annect-a, ṣṣer annect-a. Kul ma yeṣṣer yiwen iman-is plus, kul ma Rebbi sebḥanu yefhem belli ssuṭra-agi tella. Ama tettṛansfurmi tura, truḥ akka, win d nniya, ur nezmir ad nekcem kun di nniya n yiwen. Tinna fiɣ kečči tersiḍ akka, fiɣ terriḍ akka. Am win i d-yennan ilaq ad nexdem akka, am win i d-yennan ad tuɣal d la mode, nekni ad d-nini ilaq ad tili ssuṭra. Ssuṭra, ça fait partie n laxlaq, ça fait partie n umezruy, ça fait partie, tekcem di ttaqafa-nneɣ, di la culture-nneɣ. Ssuṭra telha, yiwen ad yeddu ssuṭra, mahma kan. Tefka-d asteqsi a ccix ɣef Remḍan. Atan mi iɛedda useggas, amek ilaq ad teɣrem-it? Tefka-d asteqsi nniḍen. Naɛam, wagi n Remḍan, tura neẓra nekkni. Yiwen ma yella, Remḍan-agi yekfa. Tura, matalan, tura akkagi ay yettarra yiwen. Ulac acu yesɛa. Ur yesɛi ara lfidya, ur yesɛi ara. Yeɣrem Remḍan-agi i iɛeddan. Ma yella yerǧa armi yusa-d Remḍan-agi, ur yeɣrim ara wagi n useggas-agi, bla ma yesɛa ssebba, dagi ad yernu lfidya. Tagi meɛruf. Yal ass, ad ternuḍ ad tṣeddqeḍ fell-as 10000. Akkagi, xaṭer iɛedda fell-as aseggas. Kul ma iɛeddi fell-as aseggas, ad s-testehzayeḍ, ad ternuḍ 10000. Ad txellṣeḍ lfidya. Akka ad texdem. Ma iɛedda aseggas fell-as, d lfidya, ma iɛedda, ccix, mačči d tɣermit. Ad tɣermit. Ad tɣermit, ad ternu lfidya, ma iɛedda aseggas fell-as. Ad tɣermit, bien sûr, ad tɣermit. Ṛebbi yenna: فعدة من أيام أخر. Win yettɣramen ara, win ur yezmiren ara. Ma tehlek a ccix? Ma tehlek ur tezmir ara, ṣafi. Mais là, chaque fois tehlek, chaque fois tesɛa problème, kul marra tesɛa la tension, tesɛa, wagi ad tfeddu texlaṣ. Tuɣal ara ɣur-s kul marra. Lfidya acḥal lqima-is a ccix? 10000 en moyenne, la moyenne, c'est un plat, nekkni xaṭer wagi akka, d učči, d učči, ama d lefṭur, ama d imensi, yiwen n wučči. Tefka-d asteqsi nniḍen a ccix, nek, فضل الله بني إسرائيل, nek i yi-d-tesfehmeḍ ayɣer i ifeḍḍel Ṛebbi Bani Isṛayil? Banu Isṛayil-agi, tamezwarut, Banu Isṛayil-agi. Acu lmeɛna-s Banu Isṛayil? Yak akka. Isṛayil-agi, Yeɛqub, isem-is Isṛayil, Yeɛqub. Yeɛqub yesɛa sin n yismawen, wagi d Lqur'an i t-id-yennan: إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة والإنجيل. Yehḍer-d fell-as Ṛebbi ɣef Yeɛqub-agi: وإذ حضر يعقوب الموت. Ṛebbi asmi d-iḥḍer, asmi as-d-yewwi lmut, yeɛni wakken yekfa tudert-is, yejmeɛ-d ukelli dderya-ines ukelli, ha? Yenna-as: ماذا تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. Ha? Yeɛni, xaṭer Yeɛqub-agi yella yesɛa 12 n dderya. 12 n dderya, 12-agi mu neqqar lasbaṭ. Lasbaṭ. Lasbaṭ, ṣṣabaṭ, ama d mmi-s n mmi-s. Ṣṣabaṭ. Lasbaṭ-agi, 12-agi, d lanbiya 12. Amek لا يفضلهم Ṛebbi? Wa ɣef déjà ten-ifeḍḍel? Ifeḍḍel-iten axaṭer 12 n lanbiya i d-iffɣen s yiwen n nnabi. Seg-sen Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, Sidna Yahuda, Sidna, lmuhim, wigad, Benyamin, d ismawen meɛrufin. Yusef. Yusef, nniɣ-t-id, Yahuda, Benyamin, Lawi, Lawi, d'ailleurs, le kitab Lawiyin, Lawi, Lévi, le Lévi, donc, les Juifs, le Lévi, le Lévitique, il y a même le livre des Juifs, qqaren-as le Lévitique. Lévitique, yeɛni sifr Lawiyin. Wigad-agi bɣiɣ ad d-iniɣ belli sinna, mbeɛd, rnan ffɣen-d lanbiya aṭas. Ɣef wagi, agdud-agi, Banu Isṛayil, mufaḍal, ṭebɛan, aṭas. D imeyyaten n lanbiya. D imeyyaten. Sagi d-iffeɣ tura Dawud, Suleyman, Yunes, Yeḥya, Zakariya, d imeyyaten. Aṭas n lɛibad yelhan. Ṛebbi ma yella agdud yelha, bien sûr ad t-ifaḍel. Asma yella yelha, ur t-ittfaḍil ara. Tura, am igad ikerhen iɛraben, kini iɛraben ixeddmen, ihedder f igdud, ama yella ixeddem isexṣar. C'est tout à fait logique. Ma yella yiwen ay isexṣar, ur t-nḥemmel ara, ur nḥerwa ara ansi d-yusa, ansi. Banu Isṛayil, di lbidaya n nnubuwa, mi d-iceggeɛ Ṛebbi ṛṛusul, aṭas imdanen i yellan lhan. Ḥemmlen lxir, ḥemmlen liman, dɛun medden ar lxir, kada. Ṛebbi yella ifeḍḍel-iten. Asmi bda ay yettneqas, ay yettneqas ugad-agi. Armi d-iwweḍ Sidna Ɛisa aneggaru, acḥal i yumnen? 12. Ay yedɛu 3 iseggasen, ula 12-nni, yiwen seg-sen qqaren d netta i ixedɛen Sidna Ɛisa, izenz-it i Ṛṛuman i wakken ad t-nɣen, neɣ ugar. Yeɛni, ulac win i yebɣan ad yamen. As-qqaren ur nettamen ara s-is. Donc, Banu Isṛayil-nni ineggura irkelli, ugin ad amnen. Ugin ffɣen. Asmi d-yusa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan twaliḍ lmakaid ukelli, nḥuǧ ara Nnabi. Nḥuǧ ara ad ten-nneɣ kada. Donc, Ṛebbi subḥanahu, yiwen, ɛla ḥsab lxedma-ines, agdud, ma yili ibedd, yeṭṭef deg wawal-is, iḥemmel lanbiya, yettabaɛ-iten, yettneṣr-iten, yettili yid-sen, Ṛebbi yettfeḍḍil-it. Asma yeffeɣ, Ṛebbi ad yekkes ttefḍil-agi. Aseqsi nniḍen a ccix, Nadya tenna-yak, ḥukm ccreɛ di teqcict ttwaxeḍben a ccix, xeḍben-tt-id, lameɛna ur ttseqsayen fell-as a ccix, ur ttḥewwisen fell-as. Tura nekkni acu ad d-nini, tagi d tamsalt daymen n twacult. Twali, tkuntakti, llan lwasail, ad tceggeɛ. Tura ma yella mexṭuba, amek i qqaren kagi tura yiwen yusa-d si tewwurt. Si tewwurt, i d-yusa, tḥal tawwurt. Ad tessiwla. Nekkini ukan d weltma-s-agi, ad tessiwla. Siniɣ, naɛam, ilaq, ma yella yusa-d s tewwurt nniḍen, si ṭṭaq, kada, ainsi de suite, ilaq ad nwali kan, yeɛni ilaq ad yili yiwen yusa-d s lḥila. Ma yella yusa-d s Aha, ccix. Ad nkemmel deg iseqsiyen, akkagi ad nawel. Lmuhim, tagi ad tkuntakti les parents-is, ncallah, mačči d lɛeb-nsis. Ilaq ad yili le sérieux, ad kuntaktin, ncallah, ad walin ma yella bɣan ad kemmlen, ad qeddmen, ad qeddmen. Ma yella ur nwan ara, xaṭer aṭas n temsal ma mara ḍrut akkagi, ma ad teqqim akkagi, ad nawel 5 iseggasen. Yiwet tenna-yak qrib 10 iseggasen, teqqim xṭubba, teqqim akken 10 iseggasen. 6 iseggasen-agi normal. Ad ttraǧu winna, ur d-yettaẓ ara, wigi ad t-kuntaktin, teqqim akkenni. Arma d-uɣalen même lwaldin, ad s-inin nekkni wagi t-neḥwaǧ ara. Ttawḍen lweqt anda ad s-inin nekkni, nettat ad sen-tini, non, wagi xlaṣ, axaṭer-nni tehder akked, teẓra amek ad tɛic yid-s, kulli. Ad yili yiwen ṣariḥ, waḍiḥ, ad iruḥ ar temsalt, ar le fond-ines. Faṭima Ccix tenna-yak ɣef yelli-s a Ccix, melmi kan i d-tuɣal, tebra Ccix, tebɣa ad texdem lɛidda, tenna-yak txeddem deg yiḍ a Ccix, tenna-yak texdem yumayen di la clinique, yumayen tettɣimi deg uxxam, amek ad texdem lɛidda-is? Tura nekkni, tin ad d-ibrun, di Lqur'an Lkarim, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Lmeɛna-ines, tarabbus, ad teqqimeḍ deg uxxam ur teffɣeḍ ara. Wagi d laṣel n lɛidda. Lɛidda, ilaq ad teqqimeḍ, ayen i d-yenna Rebbi subḥanu. Tin i d-ibran, yefka-yas Rebbi tlata, azal 3 yegguren. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. 3 yegguren-agi, ilaq ad d-iban lḥala-ines mbeɛd. Ma yella yuɣal-d, Allahumma barik. Axaṭer yezmer ad d-yuɣal, nettat tezmer ad tili, axaṭer normalement tin ad d-ibrun, ad teqqim deg uxxam urgaz-is 3 yegguren, axaṭer yezmer ad yuɣal ar ɣur-s. Ad teqqim deg uxxam-is, xas akken ulac lɛalaqa gar-asen, lac muɛacara, ad teqqim, ad tečč, ad tens, ad tessew, d lwaǧeb ɣef urgaz-is ad ixdem annect-agi. Axaṭer mazal d argaz-is. Ibra-yas, yezmer akken ibra-yas tlata iberdan. Ih, tlata iberdan, mbeɛd ad nwali. Axaṭer yella wigad d-iqqaren belli tlata iberdan, xlaṣ. Nekkni Leqbayel, nesɛa lɛadda-agi, lɛadda-agi ur telha ara. Wahwa, sinon vrai, am 100 iberdan aya, ulac yiwen ubrid. Ad s-ibru, mbeɛd ad iruḥ ar limam, ad s-yini amek, ar l'a'imma-agi imeqqraḥanen, tebra tlata iberdan. Ar kra n l'a'imma, lḥemdullah, yella ṛṛay nniḍen. Xaṭer-nni di Lqur'an, il n'est pas précisé. Rebbi yenna-d tlata, mais amek tlata-agi? Ur d-iḥedded ara. Ur d-iḥedded ara, est-ce que f tikkelt, neɣ ilaq ad tferqeḍ kul aggur. Yella ṛṛay d-iqqaren ilaq kul aggur bac ad t-neḥseb tlata, ilaq kul aggur, ay ma tili teṣfa, donc yiwen ubrid, ad d-tuɣal s tarda, mbeɛd teṣfa, sin, Ccix, akka. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel yellan, sin akka ad d-nerr ɣef usteqsi ɣef tikkelt, ur neǧǧa ara weltma-tneɣ gma-tneɣ. Faḍma, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir a weltma, seqsi-yi. Bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi i ccix. I d-yessefhem akken lɛali fell-as. Nesɛa iger rrif n yiwet tmeṭṭut. Après, nxeddem dinna tisekkar, nxeddem dinna lebṣel, nqecc-it akk. Nettat tesɛa iẓer, ḥacakum, ḥaca ma yesmeɛ, mimi nfuk akk, mimi neqc dinna neẓẓa, ad terreḥ i iyuzaḍ-is. Ad xerben akk ayen akk i neẓẓa xerben-t-id. D'ailleurs, mačči aya nekkni kan, ma akk igad yesɛan akk igran dinna ffɣen-ten ḥaca tiyuzaḍ-ines, yeɛni ma ara tesɣareḍ, jamais ad d-teffeɣ, ad tesɣareḍ. Aseqsi-m d acu-t a Faṭima, xaṭer ur nesɛi aṭas n lweqt. Ad teqqareḍ, tura ad teqqar yemma, ma mačči leḥram, nekk ad sen-d-awiɣ ddwa, xaṭer leɛtab-is wihina. Leɛtab-is akk i d-iruḥen akk-ihi. Tanemmirt-im a Faṭima, tesleḍ i tririt. Yella usiwel nniḍen? Ɛaziz, axir, asiwel aneggaru. Ɛaziz, axir. السلام عليكم. صباح الخير. Merḥba yes-k a gma, seqsi. جمعة مباركة إن شاء الله. آمين. Tanemmirt-ik. إن شاء الله. A ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ nekkini. Anɛam. Ccṛeɛ acu d-yenna deg wigad i yexṭafen igerdan neɣ imuḍan akka nettwali tura, كرهائن لقضاء lḥaǧiyat-nsen. Akka, tis snat a ccix, acu n ddnub i yesɛa win ara yeṭṭfen tilmid-agi neɣ amuḍin-agi, en cas yeḍra-yas-d, par exemple, i umuḍin, la qadder Allah, yetweffa, neɣ teḍra-yas-d une complication, parce que mi ara yerǧu rendez-vous-ines bac ad iɛawed ad d-yuɣal rendez-vous nniḍen, en même temps, agrud-nni mi ara yili yekkerti di leqraya-ines, yuɣal iḍeyyeɛ ssana. Fehmeɣ aseqsi-ik a Ɛaziz. D acu n ddnub i yesɛa win ixedmen annect-agi? Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ɛaziz. Dehbiya, axir. Allô? Axir a Dahbiya. Axir fell-awen. Asteqsi. Bɣiɣ ad steqsiɣ i ccix. S lemɣawla kan a Dahbiya. Ṣafi, yemma yefka-yas baba-s tamurt. Yefka-yas lḥeqq-is n wakal. Après kkren-d watmaten-is, kecmen-tt, bnan-tt, dehmen-tt, bnan-tt. Après mi nemsawaḍ akka snecreḥ, akken i nessaweḍ, kecmen, bnan-as-tt, après ccɣel ulac ad rbeḥ akkenni. Rnan-as-d lehdur, rnan-as-d kullec, ccɣel meskint yemma-agi tezga teḥreq. Ad tdeɛɛu kan. Aseqsi-m d acu-t? Ccix di tmurt-is i t-yefka baba-tsen, dehmen-as watmaten-is bnan. Tanemmirt-im a Dahbiya, tanemmirt-im. Tanemmirt, ad nuɣal si, ad nɛawed ad nerr lɛidda. Donc nenna-d normalement tameṭṭut ad teqqim deg uxxam urgaz-is i wakken ad tessexdem lɛidda-ines. Tura tagi tenna-d tuɣal-d, en même temps txeddem, tetteffeɣ, deg yiḍ, tesɛa deg yiḍ sin n wussan. Tagi d ḍarura, ur tezmir ara amek nniḍen, am tmeṭṭut yeɛni ixeddmen ɣef uxxam-is, txeddem kada. Ayen i d-iqqimen lweqt, deg uxxam, aql-i deg uxxam, ad teffeɣ, ad d-tuɣal, tagi, axaṭer tagi mačči am ɛiddat lwafat. Tin yemmet urgaz-is mačči kif kif. Tagi lɛidda lmeɛna-ines, ilaq ad tẓer belli lweqt-agi tura, ilaq ad d-iban, amek i d-nniɣ, est-ce que tameṭṭut-agi xlaṣ twabra, bac yezmer ad medden ad tt-xeḍben, kada, neɣ ala. Wagi lmeɛna-ines lɛidda. Yettbeddil lmeɛna-ines, yeɛni, kul tameṭṭut si lḥal ar tayeḍ. Si lḥal ar tayeḍ. Tella yiwet ɛiddat lwafat, mačči kif kif, sin leḥzen, leḥzen ilaq deg uxxam kan, u ad yernu wannect-agi ur tezmir ara ad tezweǧ, arma yekfa, tagi yettemlili kuds am tin yettwabran, kif kif, alamma iɛedda. Donc, illa ḥaǧa kif kif, illa ḥaǧa, yeɛni mačči kif kif. Tagi ulac, mačči d lḥuzen tagi, tebra-d normal, c'est, yeḍra di lweqt n ṣṣuḥaba. Aseqsi n Faṭima Ccix, tenna-ak xedmen lexla Ccix, yiwet temɣart, tenna-ak mi nekfa kul tserreḥ i yuẓaḍ-is. Tenna-ak ma yeǧuz, acu d-yenna ccreɛ, ad sen-tefk ddwa Ccix, xaṭer tḍurr-iten. Dagi neṣṣeḥ, walakin yeǧuz ara. Yeǧuz ara aḍurru s uḍurru. Maḍarra la tedfeɛ bil maḍarra. Xaṭer lmaḍarra-agi tezmer tili akbar min lmaḍarra-nni-ines. Tagi ilaq d amsefham. Wa tagi d lǧiran, ilaq ad walin amek, axaṭer yella lḥadit, la ḍarar wa la ḍirar. Amek ur teqbileḍ ara i kečč ad tḍurreḍ iman-ik, ad k-iḍur, tagi tḍurr-itt. Ur ilaq ad teqbel ad tḍur wiyaḍ. Tabiɛt ad tenɣeḍ, yeɛni, baɛdin ad tenɣeḍ. Ḍarar di ddin yuzal. Ḍarar-agi ur ilaq ad yeqqim akka. Ukan di ddin tura, ad d-yas yiwen ad yeḥkem fell-asen, netta ad sen-yinin. Imma tekkseḍ, imma tnekkseḍ, imma tenɣa, imma. Mais mačči d nettat. Ḍarar yuzal. Wa teɣyir lmunkar. Lmunkar-agi, wagi d lmunkar. Anwa yebdan lmunkar-agi? D ddula. Ilaq ad yili par voie de justice, par voie kada. Neɣ ad ilin ma yella bɣan ad awḍen wanect-agi, xaṭer d lḥala tamecṭuḥt, ad walin wigad, yeɛni, taddart, wigad, ad yelhan, akka ad s-d-afen aqerruy-is-agi. Ɛziza Ccix, nek, acu d-tenniḍ i temsalt, akka, wid ay yettakren arrac, ur k-tteṭṭfen akka, arrac, qqaren deg wid i ihelken d rraha-inek. Neṣṣeḥ, yeɛni, iban, yeɛni, ad d-ihder ɣef les grèves-agi, kul i yettilin irkelli. D awal, yeɛni, n ṣṣeḥ i ilaqen, balak tadwit fell-as, akka, merra, merra, lmaḍarra-agi, nezmer ad nini am Tizi Uzzu, wala d lmaḍarra tella tmeqqret mliḥ, il fallait que aṭas ad d-fken ifadden, aṭas ad lḥun, aṭas i wakken, u neṣṣeḥ d lḥeqq, buqcic, meqbul ad yili di yiwwas, d ssaɛa, d snat, ma yella akkagi, am lmaḍarra-agi d-nenna. Lmaḍarra-agi ilaq daymen ad nbedd ḍidd lmaḍarra ad d-yawin lmaḍarra tameqqraḥant, ma yili ḥaǧa yewweḍ, yeɛni, ɛedda les limites-ines, ilaq neṣṣeḥ ad nesɛa irkelli s lǧehd-nneɣ, ifadden-nneɣ, i wakken ur ttili ara lmaḍarra-agi. Yeɛni, nekkini, je suis tout à fait d'accord kudes, belli lmaḍarra ma yella tewweḍ meqqret mliḥ, ilaq ara ad tt-neqbel. Dehbiya Ccix, tenna-ak baba-s yeǧǧa-as tamurt i yemma-s, tenna-ak itmaten-is, itmaten n baba-s, Ccix, tenna-ak kecmen-ak s akal-nni, bnan deg-s. Wagi d tameṭṭut, yeɛni, kksen-as lḥeqq-is. Ad nuɣal rubbama ɣur-s ad nawal d lmirat. Rebbi sebḥanu yefka lḥeqq i teqcict, i tmeṭṭut, i tyemmat, i yelli-k, d layat timeqqraḥanin, d leḥram ad s-tawiḍ ayen, en plus yefka-yas baba-s. Wagi ɣas une donation. Ce n'est même pas d lmirat, yefka-yas di zzman-ines netta, yeǧǧa-yas-t, yefka-yas, leḥram ad d-yas gma-s ad s-tekkes. D leḥram wagi, liɛtida ɣef ayl tmeṭṭut. D aḥqar, yeɛni, ur ilaq ara, xaṭer wagi, Rebbi sebḥanu la yeqbel ḍḍulm, ḍḍulumat yawm lqiyama. Tanemmirt tameqqrant i Ccix Burebya, tanemmirt-ik, tanemmirt mi d-terreḍ ɣef yisteqsiyen imsefliden, tanemmirt i wid yeqqimen.